Bafowethu mamelani khona laba bakhala ngokuthi isidudu la sowuphinde kakhulu ithi sibakhuthaze nje sibashaye ngebreak and bafowethu mangiyenza le ngoma zami bafowethu mangabe wena uyayazi akumelanga ukuthi manje sekumele ngijampele to the next song bafowethu niyangikhawatha ngoba kunabantu abaningi bafowethu abayimiliyoni la eMzansi abangayazi ingozi yomgodi. I'm trying to push the track bafowethu ningangivali usidudu la uyancanywa ngicwala nina chovolovo ithi ngishaye ke lento buya. I'm the king of Kwaito Dela Ufa. Kirato chai fella li kepe no rato chai fella mi bete. Arieteng, kateng katola bana fue tu kasofe. Beso yege la mi gambe